pemirsa, tadi sempat terputus karena jaringannya yang bermasalah. Mohon maaf pemirsa, tadi sempat terputus karena jaringannya bermasalah. Bantu-bantu share dulu, keluarga. Kiranya semua pujian menjadi saluran kekuatan dan penghiburan bagi keluarga dan kita semua. Tuhan dipuji dan dimuliakan. La tarangi sia la tabasa tu kadanna Puang mai komi ta pelaku batu datang semua. Satu-satu mora inde-indo' nene'na dileakan te jona batang rabukna dipasule lako tampa rapa'na. Apa dolona jomai tu Puang mamali'kan sola nasang. Lontoro' talinga pete jona kada pa'pakatana, pakananna akanni, pakananna mintu' anak kampona inde-indo' nene'. Mintu' rapu sia mintu' batu ina, salu rara, salu buku. Mintu' kande to rampo, rampo kita nassai kumua, Tontongkanni umpapaini tu tanda mamali' lako te nene' minaa batang rabuk umurna. Iamoto Puang, na la kibasa la kirangi tu kadammi. Kipatongan kumua iatu Penaa Masallo' tae' nalamba'kan, sangadinna tontong bang ma'doren urriakan. Nabengkanni kamatotoran, nibengkanni kapa'rannuanan, kumua iate a'gan kisola nasang mai naluangkanni te jona kamatean. Apa tontong tu pa'pakatananni, kamanannaranni mipapayan lako kaleki. Na lan te kamenumbangki Puang, sitetena te jona pa'kaborosan mamali'kan la umbasa urangi tu kadammi, o Puang Penaa Masallo'. Tunduikan. Na te kadammi ma'din kibasa kirangi kinannungi, kipoparannui lan te katuoan, umpoleanni te jona pa'dek sia tami tang marani. Pada pangaritummi tu dosa kasalangki mitarimakan, lan Yesus Kristus, kirampo massambayang te kalemi Puang. Amin. Ma'penduan sura' napakatu Paulus lako siulu'ta Timotius, lako Timotius pasala' 4 angka 11 sae lako 8. Ma'pakilala umpogau'i tu pentoeanta atau pentoeanna. Nakua kadanna Puang, belanna sakka'mo na dipemalaran dipoteba pantedok sia attu salengku te lino mandattu lino. Kupamambela-belai tonganni, kupembela-belai tonganni lan rari melo diona kapatonganan. Kusundunni tu te'ge'ku, kupartitimo tu kapatonganan. Na undinna sakka' mahkota kamalamburan tu napakamasean Puang lako kaleku te allo iato, tu marata malambu'. Sia tangia lako manna kaleku sangadinna lako duka mintu' to umpamali'ni tu kasian. Iamoto tu pa'basanta, mupakisala nasang ta daka te jolo-jolota, situru' kapatongananta tu sumpu kaleta. Kadinapa apa pa'basanta sia pa'pakananna, polele di jolo sala nasang. Bersiaplah untuk kembali kepada Penciptamu. Bersiaplah untuk kembali kepada Penciptamu. Ya, ianna dikutana kita, nasadia tong berarti kata la suda. Ma'din dipikir ma'tangnga-tangnga le. Belum waktunya untuk kembali, masih banyak hal yang saya harus gumuli dan kerjakan. Ya, tentunya ini mengingatkan kepada kita semua, Bapak Ibu, sidang penghiburan yang kekasih, sidang pelepasan jenazah yang dikasihi Tuhan. Memang kelahiran dan kematian begitu, ya, drastis dampaknya bagi kita. Namun antara keduanya itu ada perbedaan sangat besar. Karena kematian atau kelahiran itu mengingatkan kita untuk bisa hidup dan, ya, menata kehidupan di dunia ini. Kalau kematian sudah berakhir segala-galanya. Jadi dua perbedaan. Tapi memang kita hidup untuk mati. Kita lahir untuk mati. Ya, sebenarnya ketika kita melihat suatu teks Alkitab yang mengatakan bahwa manusia diciptakan dalam kekekalan bersama dengan Allah. Betul. Itu pada awal pertama. Ya, sehingga di Taman Eden ketika manusia itu dilahirkan atau diciptakan oleh tangan Allah menurut gambar dan rupanya itu, kita tidak tahu sejauh apa umur manusia ketika itu. Tae' tatandai kumua pira umuru'na. Makanya dalam penciptaan manusia itu belum ada namanya, ya, secara sistematik atau matematik umur panjang diberitakan, belum. Ketika manusia itu pertama diciptakan, karena Tuhan tidak ingin memberikan jangka waktu kehidupan manusia dan berakhir pada akhirnya, karena manusia itu diciptakan dalam kekekalan, na dipadadi siumpu lan, ya, katongananna Puang Matua. Yang menciptakan itu kekal. Memberikan kekekalan kepada ciptaan yang sangat mulia. Nangke setelah manusia ba'tu ia tonna tobang tu torro tolino tama kasalan mane direken dei to tu umuru'. Oh, mane pencipta HP, mulai ditulis itu. Kumua iatu kalando umuru'na torro tolino dao te kuli'na padang pasti akan berakhir. Dihitung mo to tu umuru'. Mulai dari Adam sampai dengan keturunan, sampai dengan kita dihitung keturunan. Ya, iamo tonna, ya, kalau kita membaca Perjanjian Lama, umur itu ba'tu ia te kakalandoan umuru', luar biasa masih kita hidup. Nah, apa yang mau dilihat oleh Tuhan dalam jangka waktu kehidupan itu untuk menuju kepada kematian? Apa tu la ditiro? Tatiro-tiro sule sidi, sule tinde jona pa'basanta umpama lesu lako kaleta tu aganna to. Ya, la tatiro mo lan to kumua ia pale' tu umuru'ta. Ma'anggen dao te kuli'na padang, disuakin tiro sule tu kakalandoan umuru'ta dao te kuli'na padang. Pata atau tau bisa lan lambi' kumua ko na itu umuru'ku kenna la bisa na 110, 120 dan sebagainya. Tamo. Ai napokada Puang Yesus to narampo tama te lino kumua iatu iko dinadian la sama sia umuru'mu to, iamo to na tidak ada orang dalam, ya, biografinya menulis kumua iatu umur saya, kumua iatu umuru'ku la sama lando aganna to. Karena kita bukan yang menentukan. Jadi manusia jatuh ke dalam dosa baru umur itu dihitung. Ya, mulai dari, ya, manusia pertama itu ada yang memang berumur panjang, ada yang singkat. Ya, jadi kita renung-renungkan di sini tuh. Lalu itu ada istilah yang sering saya sampaikan kepada kita untuk mengingat bahwa kehidupan ketika lahir ada namanya kematian. Itu disebut sebagai atau sebuah peribahasa Latin disebut memori memento atau memang memento mori. Itu mengingatkan kepada kita bahwa ya, Tuhan akan dan persiapan untuk mati. Mengingatkan kita, nang la mate. Kita kan nang la mate, itu namanya memento mori. Memento mori. Mengingatkan. Napakilala kita, napakainga kita, napakarena kita. Ya, mana kau Puang Yesus to karena kita menuju kepada memento mori. Majaga-jaga, ko bilang la rampo, la susi ko boko. La rampo na tami, la rampo na tamianga, la rampo na tae mi tannai. Kira na. Itu memento mori itu mengingatkan kita akan menuju kepada kematian dan berakhir ini. Maka Paulus ketika membandingkan hidupnya, ketika menghayati memento mori, ia mengatakan kumua la sentu-sentu berarti aganku, lammo kamapa'diran kamaparrisan, semua yang Tuhan lakukan kepadaku, sampaikan kepadaku, mintu' tu apa napogau' Puang Matua lako kaleku. Suding tonna tambaina. Kusorong tu penaangku, agangku, katuoangku lako kalena. Iamo tonna kui lan te pa'basanta, belanna sakka'mo la dipemalaran te pemala' pantedok. Ini kan menyangkut tentang dirinya harus dikorbankan. Bagaimana cara Paulus meninggal? Mana kau tu Paulus meninggal ketika menghayati di dekat jomo lindona tu kamateanna. Narasakan sae tama ba'tengna nakua, "Ona satu tau mate batang kaleku, agangku, katuoangku." Na la dipatono tu raraku, belanna kareba kaparannuan tu bale napasirumanan sae lako kota Roma. Berikut today, rantas saat tomorrow. Luar biasa. Nah, hayalkan. Iamo tu nakua iate kaleku, dipemalaran butu pemala' pantedok sia attu. Tau salaingku te lino mandeppikimo. Nah, nahayatimo ia to. Iamo tonta dipakai kumua apa itu sanga memento mori, mengingatkan kepada kita kumua apa itu kamatean na la mandappi lako kaleta. Semua orang kan menghayati itu, karena di tengah. Iamo tonna ko Puang Yesus. Tontong komi Maria matangking belanna iatu agan lino, belanna apa iatu kamatean. Na la ta'tu to sangai sangka lako kaleta. Indo' Nenek Rani almarhumah yang kita sering sebut namanya sebagai ungkapan kamamaliranta lako kalena. Cukup panjang umur, melahirkan 11 orang. Natiropa. Ya, mina tanda-tanda itu istilah memento mori kepada akan menuju kepada kematian, tetapi akan menuju kepada kematian. Semua itu akan berakhir. Iamo pale tona lako kita, nako polos na kundina to sakka'mo mahkota kamalamburan. Jadi ya, kalau kita mau mengalami memento mori, ke berakhir pada kematian, anak pasakka Puang tu jona. Kamalamburan tu napakamasean Puang Matua lako kaleku. Allo iato ke allo iato tumang ratu siatangnga sangtangia lako manna. Sangadinna lako duka mintu' tongka mali'. Na, kamali' tu kasiangan. Mintu' tongka mali' kasiangan. Na kamasei Puang, kamala paran. Tonna to pada tu kilina padang. Saya pikir ini yang kita lakukan di tengah-tengah duka yang kita alami. Napapaempo tu kamamaseanna lako kaleta. Sekalipun itu, ya, te giliran untuk menunggu kematian kita ini, ya akan ada semua. Wa iamo to marasakki panate, nete mi panga, tapangi sola nasang, mo ya te silu utara pun tolo. Ya, passarewa, kita tidak duga. Siapa yang sangka kematian itu akan datang baik pada waktu muda maupun pada waktu sakit atau pada waktu tua? Mengingatkan. Tapi di sini Paulus menggarisbawahi, napa maleso Paulus lako kaleta sola nasang nako kupembela pale tongan lan rari tu melo jona kapatonganan kusundunni tu te'geku, jadi te'geran ki kepogau ki ke kareba kaporono. Pagasa na kote te metono kote gerang maro pandita yang ini. Sebenarnya tu dikete'ge adalah kebenaran. Saba' tana bisa dipandang enteng tu sukaran aluk, ba'tu kapatongananta. Iamo to na dipa'te'ge tongan to peto. Dipengkulle-kulle. Ya, nako Paulus nakua. Ya, nako Puang Yesus nakua, ya, kita kan bisa kehilangan nyawa karena berita Injil. Ya, begitulah keindahan dalam beriman. La tanengki rasuli, la tanengpe malessungi, la tanengpe lalani, matumbai nate'geran tu para pekabar Injil. Karena demi kemenangan orang banyak. Orang